khanglui lai i pu i pate in siangsawm ci na, tua siangsawm pen en zong vai khat peuhpeuh i hawm ciang siangsawm ah ka sawm hi ei cih khat nei hi ve maw. Siangsawm a khiatna ka tak pen khanglui lai a i pu i pate in tua lawm an nek i cih a ding a mate, tual bawlna, tual biakna, ei khuasung tual sung tengah tual biakna bawlna ding a pawi a na kham pen nak sawm mah man tua amau i tual biakna a zat ding uh pen bangzah sawm hiam cih leh kamsial ci ve. Kamsial, zangsial maw, zangsial maw, kamsial maw, kat lo. Tua sial kat ding in a, tua sial pen tawh dawi thotna, tual biakna zang ding ci a, a na sawm uh. Tua pen mi mawkmawk in tawh lo, sa siam mah, thautau siam mahmah te gamvak dingin tua sial sawm buai ve. Tua sial kap sawm, mat sawm buai ciang a, tua pen amau tua sial sawm sang a, tua sial kap a sawm uh sang a sawm zawk tak a lian pen mate, a nasia pen om lo. Bang hang hiam cih leh a dawi thoih nadingin maw, pai ciang a dawi thoih cih ciang tawh tua dawi a kithoih cih pen a bia hi lo hi. Dawi thoih, thoih i cih pen a khiatna zong gen lai. Thoih i cih ciang a, a lungkim pak nading, a tua khem pak nai kei leh mai leh na pak ahi ve. Thoih mate, ei lam a ulian khat, deih khat i neih ciang a, i nget ciang a, sum tawm khat tawh thoih pak leh i cih dan ahi ve maw. Dawi thoih nading a tua sial kisawm in a, tua pen sial sawm hong piankhiatna cih zong mate, tua a zong khanglui pen na gen ahi ve. Tua ciang a tua pen sial sawm. Hin tua tak ciang a thu hong paito in tua dawi biakna sial sawmte om man ci nei, tua hi nawn lo in tua ciang a, ei i pu i pate in tua dawi thoih sial kisawm nawn lo in ei lam a lawm an mate, nek khop tel nading a kilawm lo pawi, khai pawi, tua khai pawina mate, nidang lai a i pu i pate in khai tuh kilawm in tua a vui khumna, an mai thak nuamna, tua an kungte uihsia guahsia na nawk loh nading ci a i zong mah tawh tua thungetna a na nei lawm an nek cih hong pai in, sial sawm a ci suak tawh om lawm an a ci zong om hi. Khanglui lai a mate sial sawm i cih zong tua pan cih a tangthu a kigen zong za tek ni, tua zong i tai naute zong thei kha lo ding hi lai a, tua i ciang a i lawm an nek i cih tua nidang a en, ei theihna ciang ei khua lam pang a kizang hi leh pen tua sial sawm dan i ci nawn lo, gam kibak pen sawm kideng ci, sawm kideng ci, tua sawm a kideng ciang a, gam kibak in tua sa kiman cu kimual suah e maw, kimual suah tai kilawm in tua sawm betna a, lawm an a kilawm khai tuh khai pawite mate kilawm pan nading a kiphan kikum khawm i bang dan a, kal khat khat a zang om, ni nih ni thum a zang om, tua dan a ei tua lam bang a mate a kizang ci ni, kizang mahmah khat zong hi. In tua pen i tel ding mate, i lai a i tai naute tel lo ding ci ni. In tua sungah i lawm i tua i u i nau mate, kikhawl in nuam kisa mahmah, kingaklah mahmah. Hih lai a nek le dawn vai ah a nek lam lawpa pai i hi lo hang, ei lam ah tua hun lai a nekna dawnna sai cih khawng a lik a bak a i nekna ding thu baih lo ciang a, tua lawm an nek khawng i khawl lo khawng a kingaklah mahmah maw, kilawm mahmah. Tua ciang a tua hun sung pen kikholhna, kilawm gual tawh kilawm kikhawl in ei naupangte khawng mate khok khawng mah kigo ahih ciang a bawlung nangawn a kinei zo lo hi. Tua khok zunbu, khok bu a kisung hi lai. Tua zahta u san bu te man neu lai sung ta lai hi. Tua zahta a kilawm ci ni. An lim tui lim kine mate, khanglui pau le zu lim sa lim a nek ni uh. Tua a kisam mate. Hi in tua pen lawm an nek sial sawm cih mate. A tom thei pen a tua bang dah ahi ve tua pai. Tuni kong gen nop khat lai ah i pu i pate in khai na tuh ahi ve maw. En tua leh Kum thak le tu kikal in bang khai i tuh hiam, bang khai ci nei hiam tua i kiphawk ding thupi. I u i nau sungah, i nu i pa sungah mate khai ci i tuh Topa kiangah i ap ding mate i nei kha hi. I suai u i nau i kuai pui ah ahi zong i lawm i gual ah mate Pasian tungah khai ci tuhna khai ci nei hiam ci mate tuni i kisit ding le ei le i kingaihsut ding thu mate tuni pulak nuam a ngei bang hang hiam ci le khai tuh lo peuhmah a la ngei lo. Tua hi ciangah khai ci khat limlim mate a hau nuam vive hi ve. Tua hi ciangah a ci thei nuam vive. Khai i neih kei leh bangmah kihan lo cih pen i tel ding thupi maw? Bang hang hiam cih leh tua i genna pen i pu i pate lawm an neh cih pen khai na tuh khin uh e. Khai nei khin an mai a muakna tua tua tun ei zong i tuhsa om le tua i tuhte hong ko nadingah mate lungdam ko biakpiakna i lui ding tua a hungte suna mate tua a gah i nek dongah Topa in ompih nading thu i nget dingah thupi mah hi mawk ai. Tua ahih manin lawm an nek i cih pen tua hi mawk ai. Tua pan a bang pai hiam cih Khuado mate kum khen pawi Khuado pawi i cih tua hong pai hi mawk ai. Tua hi tua ciangah Khuado i do thei. Tunin a thu a, a hun kim ciangah Khuado i cih kong a ngah taktak a khai tuh lo a khua kido thei lo ta nai ve. Tua hi kei le mai kum a bang ne ding. Tua khat zong i tel bang mate thupi ai ve. Min khua do do ding in mate mei i do ding om lo. Tua hi ciangah tua a ho le lian lo te kah la a sak khong ei tungah i tu thei maw. Thang Ho in Lian Do a cih ciangah a kah la pen tua pen dan pen ei tua sak kul lo a mate tua en lungdam kohna tawh lungdamna la i sak tua hi amah. Tua in kum khua do na lim ni a cih ciangah min khua do in a man lo lo a ciangah a siam ma la Johan a cih ciangah a sanggampa Lian Do pen Lian Do a ciang Johan a ci. Johan a luan ti do ding a ci tua hi maw, maw. Tua hi tunin mate a Khuado thugen kha in a pai sia ti so mai ciang. Tua hi tunin ei teng mate Topa tungah lungdam ko biakpiakna i lawmtanna lu hi manin.